Ia. E i ai le talitonuga Samoa o lea ua tatou aulia ma le manuia lenei foi ituaso, ia o le aso lona 8 o Tesema. Ia te au lava ma le agaga faafetai i le Atua, ia ua mafai foi ona aulia ma le manuia ia lenei foi aso o le uluai, o le aso Gafua lona lua o lenei masina. Ia, ae e i ai le talitonuga o lea lava ua aumai le pule faasoa a lo tatou Matai, ia ua tofutofusia ai tatou ma ana meaalofa. Le taua o le soifua ma le ola, ia o lo o faapea lava ona tului aso taitasi. O lea foi ua tatou aulia ma le manuia o lenei aso fou e faaopoopo i aso o lou soifua ma lou ola, ia, a o tatou feagai ai i tiute ma faiva o lavasiga a le tagata lava ia, ia aemaise le folauga o lo o tatou faapea ona tatou tulitulimatai ai le faaiuga o lenei tausaga. E le o toe na ma le laina lea ua tatou i le toe masina o lenei tausaga, ia o lea ua maea le faitau masina, lea ua tatou i le faitau vaiaso. Sosoo ai ma le tatou oo ina faitau toe nai aso, ia ona tatou tuvae lea i aso taupuaina, ia o le faaiuina o lenei tausaga. Faafetai i avanoa ua mafai ona o tatou maua, ia a o tatou tufi taufao ana faamanuiaga i la le tino. Ia o le mafaufau sili foi le agaga, ia po o fea lava o lenei itu lalolagi o lo o e maua mai ai le tautua ma le auaunaga faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou, e viia lava le Atua, ia ona o lana tausiga ma lana leoleoga i lou soifua, ia ma so tatou ola. Lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, ia ua 16 minute tea ai le itula e 5 i le afiafi, ia, a o le aso 8 lenei o le masina o Tesema. Ia, e i ai foi la le talitonuga Samoa e le mafai lava ona tatou o ese ma le faiga masani, ia, ma le amataga masani o le tatou tautua. O lea ua manatua foi o lea ua matou i le vaitau o le faasolo atu ina agai mai le tau malulu, ia o lona uiga ua matou faitauina ia le oo mai o le winter, ia po o le oo mai o le tau malulu, ia ae amata ona oo mai foi ma le vave ona pogisa. Lea e le i taina ia le itula e 6 o le afiafi, ia lea ua amata ona ua pogisa lava ia le vaavaai atu i fafo. Ioe, ia ae faapena, o le taimi foi e oo mai ai le summer, ia e ta le 8, ta le 9 o la e i luga le la. Peitai o lea foi la ua oo mai le taimi o le tau malulu, ia lea foi la e le matou te vaai e le i taitai le taimi, lea e le i taina le 6, ia a ua vave goto le la. E ui o ia faiga, ae o le agaga faafetai lava i le Atua. Ia, e i ai foi nai tagata na ou faitau atu nei pei o lea ua lagona foi le leo rama ina ua valaau le Atua i lio o faleaiga o uo pele ma e masani i nisi foi o i tatou ua faapea ona oo i ai le valaau paia a le Atua. Ioe, ia, le agaga faafetai, o le agaga faafetai i le Atua e toalaiti tatou ua valaauina, ia a o lo o faatotoe pea ia le toatele o i tatou, aemaise lava lenei vaitau o le tausaga. O le vaitau o lea ua tatou faitauina ia ni nai vaiaso ma ni nai aso, ia ona tatou tuvae loa lea i le faamanatuina ia o le soifua mai o le pepe fou o le Alii o le Filemu. Manatua foi o le vaitau lenei, ia a faapea o lea ua lua ia, lea ua 2025, ia o le faitauga foi lena o le tausaga o le soifuaga o Iesu, pe ana faapea e oo mai i le taimi nei o lea e soifua mai la le tino, 2225. Pei o le soifuaga o Iesu na mafua ai ona ia le foi sa na toe tusia le tusia faalua o le kalena lea e mulimuli ai le lalolagi i le taimi lenei. Ioe, au kerisiano ma le au le kerisiano foi, o latou mulimulitaia lava le kalena lea. Lea la ua tatou i ai pe fua i le vaitaimi o le fanau mai o Iesu, lea tatou te amata mai i luma, tatou te faitio i le BC, before Christ, ia ma le AD, pei o le vaitaimi ua uma atu le maliu o Iesu, ia ma faitau mai loa century, amata mai le 01, 02, 03, 04, e faapena. Ia a faitau atu foi la agai i tua, ia e tau ese laitiiti foi le faitauga atu o ese mai i le 01 e tau faasolo atu agai i tua before Christ. Ia, e pei o le uiga lena o le tala i le toe fausiaina e le foi na toe tusia faalua le kalena, ia pe fau faapena i luga o taimi fanau mai o lo tatou Alii Faaola. Ioe. Ia, o nai tala ia e amatalia ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. A o tatou tapena mo le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia, o lenei vaiaso atoa ma lena vaiaso, lea lava ua tatou faalogologoina i luga o leitio, o matamata i luga o TV, ia o feau lava tau Kerisimasi. Pei o le ua e susu ai le lalolagi nei, e ola ia nu tupu ai o mea totoina ai. Le Atua ia faapena o matou loto nei, to mai le ua aoga o lou Agaga sa. Ia tupu ai le fua lelei ua luluina mai, ia fua mai ai ia tai selau o fua e aoga ai le Atua. Ia faapena o matou loto nei, to mai le ua aoga o lou Agaga sa. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, ua lou alofa ua tele naua ua mafua ai ona matou toe aulia ma le manuia i lenei ituaso. Matou oo mai i le itula o le afiafi, ua goto atu le la, ia, ma oo mai taimi o le pogisa feagai ma lenei itu lalolagi o lo o matou nonofo ai. Manatu o lo o maualuga pea le la ma le malamalama o le la i nisi vaega o le lalolagi, a o fua vaaia ia o lau foafoaga matalasi, o lou mataisau, Tama e leai se isi na te faamatalatala ia lau afio ma lau galuega foafoa. Matou faafetai ia te oe, matou o i ai i lenei vaitau ua taua o le vaitau o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae matou te tatalo Tama e, ia, o fea lava le mea o agai i ai tapenaga a le tagata lava ia, a ia e faamatalaloto ia i matou le taua o lenei vaiaso ma lenei masina mulimuli o le tausaga. Ia, faamatala foi ia i matou le taua o le tele o mea sa feagai o lenei tausaga, ia, ma le faamalumalu mai o lena tausaga fou i lo matou ulufale atu, ioe, ia, a o tumau mai pea lau tausiga alofa ma le agalelei ia i matou uma. Faafetai i lou alofa tunoa o le Alii o le filemu, ioe, o le pepe o le Kerisimasi ua tapena i ai lau fanau kerisiano uma o lenei lalolagi. O le tatalo Tamai, matou te iloa ma mautinoa na fanau mai ma le faamoemoe e fai ai le taulaga ola mo i matou uma, i lou soifua mama, o lou toto mama na faamaligiina, ia, ma faapea ona i lou tino na faaleagaina, faamomomoina ona o matou tagata. O le tatalo, faafetai tele i le faaolataga na e faia mo i matou uma lava. Ia, foi ia te oe le viiga ma le faafetai, a o matou tagata augavale ma le le faia o se mea. Aua lea o le matou agaga faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei. Faamagalo i matou uma Tamai i mea o matou sese ma faaletonu ai, i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, o lena. Masalo o lea ua motu i lagi le fetutai matagi, ia, a o se upu foi, a o se tala, a o se talotalo foi ma tatou talotaloga, ia lea ua i le Atua lona lavalava viiga. Ioe, o le tatau ma ono mea o le pale i viiga. O tatou lava ia, na ona tatou galulue faamoemoe ma ia, ae tatou te faalagolago lava i le Atua, o Ia e na te faataunuuina o tatou moomooga, o lavasiga, ia ma so o se mea ua manatu i ai ia le tagata. O le aso fia nei, aso 8, aso 8 o le masina Tesema. O lona uiga, a faapea o le aso 8 lenei, toe 17. Ia, toe 17 aso le totoe, ia ona tatou oo atu loa lea ma tatou tuvae atu i le Kerisimasi, aua e uma le Kerisimasi i le 25, Aso Tofi le pau i le Kerisimasi pe a? I Aso Tofi, afai la o le Aso Tofi e pau i lona uiga o le aso muamua le isi Aso Tofi o le following week, a tatou te faitauina ai, ia ona agai foi laia lea o tatou o taimi nei, e le mafai ona galo ia te au ia ua ou matua ua ou agai mai i Apia aoga ma ou faigaluega. O taimi tasi la nei taimi taua o lota olaga. Ia, ua le gata ina ua involve i mea o mafutaga a tupulaga, involve mo mea o taaloga, o lakapi, ia pei o vaitaimi lea ta te alu ta te faigaluega, ia e pei e le umi tatagi le telefoni, ia o lena foi sii lata telefoni, a o ta valavalaau solo ai i ata uo foi e faigaluega, o afea alii, o le a le taimi o le pakia atu ofisa, ou te le iloa po o toe tupu i lenei vaitaimi. A o le malie o na vaitaimi, e le iloga se kamupani o se ofisa, ioe, ta te faapena o fiafiaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ioe, ia, ta te ona mai ai i le Aso Gafua, sorry, ia aua o le taimi foi lena ua leai ni mo ni mea o ni taaloga, ua malolo le liki lakapi i lena vaitaimi foi, pau lava le mea o le ona mai le Aso Gafua tau i le Aso Faraile, e usu i le faigaluega, faamoemoe po o fea se pati, aua foi o le vaitau tonu lava lenei, le pei vaitau e fai ai pati a falefaigaluega ma ia le iloga se mea ta te crash solo ai ia pei faapena a uiga e le mafai ona galo. Ia le taimi talavou, le taimi o le masausau o le malosi, malosi o le inu, i lena foi vaitaimi ma le tafaoga. Ia, ae o le taua la o le mea lea ou te fai atu ai, tiga la ona ota tafao ma ota involve i mea o tafaoga a tupulaga. Ia, ae e le mafai lava e ta i lota taliga le tala a ota matua na ota ola ae ai. Aemaise o le e alu alu lava lata tafao, e alu alu lava lata eva i lena vaitau. Ua amata foi ona involve, ua pei ua iloa foi e tagata i mea tau taaloga. E mafai foi la ona ou fai atu, e mafai foi ona faaseseina ai mafaufauga ma lagona. Ua amata ona le toe i ai le tulaga foi lele e pei ua taumamao mai le falesa. E ona i le Aso Faraile, e ona i le Aso Toonai, oo i le Aso Sa, pei o le aso lena e moe ai. Ia pe faapena foi toe tafafao ai, tafafao inu ai i le magafa, inu ai i tai i le taligalu, po o fea lava le mea. Ia, pei o uiga na o le soifuaga ma le ola, a o le vaitau lava lenei o le Kerisimasi, o se vaitau e faagalugata. Po o le a le suiga o lota olaga ina ua ta oo mai i Apia, uma le aoga, faasolo ae ina na filifilia mo mea o au lakapi, ma pei ua tau ese ai le, ua tau ese ai le fuaitua o le ola foi lele, pei ua taumamao ma le mea na, ae o le taua lena o le mea o le toe manatua o faleaoga na tatou aoga mai ai o tatou matua a o tatou laiti. O le a la le masausau ma le saoasaoa o lota olaga na i ai i le taimi lea ua amata ona tafao, ua tataa foi lele ua ta inupia, ua alu i tafaoga, ioe, tama ma teine, na vaitaimi. Ia, ma mea foi lele pei ua amata ona, ioe, amata ona faasau le lisi o lea au e o i fea, sau ai le igoa. Mea foi lele pei ua amata ona iloa e tagata lota igoa. I le lau lea vaitau, o lea ou te manatua, vaitaimi tonu lava lena o le faatoa ma, ioe, taimi na ua ese ua single atu ai tamaloa ua fai Lionel Richie. Faatoa out atu ai taimi ua alu ese mai Lionel Richie ma le Commodores. O le taimi la lena o pese la lena o le matou foi augatupulaga e, ia, matou te pepese, fai se circle foi lele, ia, fai se, na pasi lea o le ipu, e le galo ia aso, tasi le ipu, ia, po o ai e pameni o le matua foi pe toavalu, toasefulu lenei tupulaga. Ioe. Taimi na lea ua ou i si o matou foi nuu i Vaiala i le taimi o le taaloga ma tulaga faapena. Ia, e uma loa le liki lakapi vaitau lava nei o le Kerisimasi, pau lava mea matou te o i le malae, matou te o e faaafu, fai mai, tatou o e faaafu se i faaveese pia o le, ioe, pei e faapena. Ia na ona uma ona faaafu mai foi laia lea, sue po o le a se, se. Ia a faapea e tasi le tasini pia, lua tasini pia, e faata. Ia e vave, e a foi, e ao, e ala le isi aso. Ia o lea e faapena lava, ioe. What a life. Ioe, e pei o vaega lena o le olaga e le mafai ona galo ina ua vave na suia, alu ese mai Savaii i le mea na ola ai ma sau loa i Apia, uma aoga, faasolo ina faigaluega. Ia, ioe, ia agai loa i le mea o le olaga taalo, ia, ua pei ua amata ona iloa lota igoa e tagata, ia ua tau ese, ua tau ese foi i ina le lifestyle. A o ia mea uma, na i ai lava le vaipanoa o le ola na alu alu lava faapea, sole, ina ua oo tonu lava i aso Kerisimasi, e tatau ona ou foi i Savaii. Ioe, o aso ia po o le a le mea, ioe, o le tele lava o Kerisimasi ou te fai Kerisimasi i lou aiga i Savaii. Ioe, po o le a le saoasaoa foi o le taimi na involve ai i tafaoga ma tulaga o mea faapea, e le mafai lava ona galo, e le mafai lava ona galo le foundation o le olaga. Ioe, o le mea na ola ai. Ia pei lava la e alu alu lava, na te i lava la ua matou fetaui ma isi vaega fai mai, sole, faapea alii, ita e le o ese i Savaii alii. Ou fai atu, sole, ia a le ese i Savaii, sole o le mea, ona o le suiga o le olaga ina ua ou sau ou nofo i Apia, aoga, taalo ai i Apia, ia ma oo mai loa i le mea na nofo ai ia matua, tagata na fanauina. E pei o i ina na tele se suiga o le olaga na i ai. Ioe, na ua amata ona i le mea foi lele o le pau lava le mea o le oo atu i le Aso Sa ua matua leai lava se alofaga, ua le mafai, a o le olaga na i ai. Le Aso Sa le isi matou aso pati. Le Aso Sa le isi matou aso ona. Ioe, aemaise lava ina ua off season, ua uma lakapi o le tausaga. O taimi sili ia e moi e ta te manatua, o i ina na ou iloa ai le mea o le olaga soona fai. O i ina ina ua ou toe nofonofo lava, e le i uma lelei lau career, 1988. A o le tausaga lena na ou iloa ai ua faasolo ina ou matua lou mafaufau. O le tausaga lena na ou iloa ai ua tatau ona tuu ia mea. Ua tatau ona ou, aua a ou faigaluega, e fai la o le leaga o totogi o na aso, lautele kamupani vaa Samoa, ioe. Fai la o le leaga o totogi, a o totogi la ta te maua, e le aoga pau lava se mea, a maua se taga alaisa matuaiga i Savaii, a o le tele lava o loto totogi, toe alu ai ia tauo, toe uma ona matou inu ai ma tauo ma ua fai pea fai pea. Ua oo lava ina ou iloa ua tatau ona tuu, ua tatau ona faauma, tatau ona lava. So le foi la pei e aoga le experience lea ou te talanoa atu ai. Te vaavaai, te vaavaai foi ia i lau fanau, te vaavaai lea ua ou grandpa, lea ua ou papa i le taimi lenei. Ou te nofonofo lava la ma ou vaavaai i le ituaiga lifestyle. Pei sa pei o le vaitaimi a o laiti lau fanau, pei sa ou tau mafaufau foi lele, I was very serious i le faiga o tamaiti. E later on, na ou iloaina ai, sole, le la pei lau taumafai e ae le o le ituaiga lifestyle le na ou i ai i le age lea ina ua tea au ma le teen, ua ou 18, ua ou 19, ua uma le aoga, ua uma le high school, lea ua 20, 21. So o le taimi lena ua amata ona malaulau ia le malosi ma involve i mo le mea o le iloa e tagata lota igoa. Ioe. E le i iloa la i ni mea valea, e le i iloa ni, ae na iloa ina ua fai ita ma tagata to represent Samoa. So mai le 78 i lou 16 tausaga, o lou tausaga muamua na that I represented Samoa rugby when I was 16 years old. So e pei o au la le isi tamaitiiti foi lele na mata i ai ia tupulaga o le matou nuu. Ioe. O le a ou alu atu i Savaii, I was very, you know, respected by the elders o le matou nuu. E pei faapena le vaai foi i nai toeaiina. Aua foi e seasea i ai ni tamaiti lakapi mai ia matou i Savaii i lena vaitau. Ae o le au o tamaiti i le 1978, o le, that was the very first secondary schools representative, au muamua na tamaiti aoga na alu ese ma Samoa na tua i Niu Sila, 1978. So I was the youngest of the team. Ioe, 16 ou tausaga. Ioe, ia, o nai o, ia, matou o ai la ma le alii lea sa Minisita o Leoleo, ioe, Harry Schuster, Taufusi Salesa, o Alatimu, Alatimu, Alatimu Iese, ia, o Maiuu Fuimaono, o Ropati Tafunai, o Iupati Moana, o tau o ai isi tamaiti ma ia ma si au uo lava na ma te soonuu i Savaii. Maliu ua oti. Ioe, si alii ia Kaio Afoa sa filifili atu i le Kolisi o Samoa, Samoa College na, ioe, na sikolasipi mai lea i Papua New Guinea maliu atu ai i le mea o le taaloga foi lele le rugby league. So nai mea ia pei o le ou toe reflect i ai lou mafaufau. O i ina le au lena na faigo na suia atoa le a foi le lakapi a Samoa mai tamaiti aoga matou tua i Niu Sila. We had a very good record. Matou suipiga uma ia St Stevens, St Paul, o aoga o kolisi maualuluga na a Niu Sila i le vaitaimi lena. Ua alu alu le olaga lea, le olaga taaalo. Tele ia o le aoga e te tilotilo i ai pe a oo ina faafefeteina oe i viiga a tagata, ae le mafai ona e control ina lou tagata. Ioe. O lou rookie ia, tolu, o lou tausaga lona tolu, ua uma le tausaga lona fa, na ou realize ina ai, e leai, o le a laitiitia. It was very young. Ta faapea ta ita ia, o le olaga atoa lea o le avea o ta ita ma tagata taalo mo le atunuu. Ioe. And I realized, leai e uma le taimi. E uma, e sau le taimi, e uma foi le taimi o le tagata. Ae tatau ona e toe tilotilo lelei mo oe lava ia. So 1988, o lou taimi mulimuli ana i le autele a le atunuu. And then I decided to leave Samoa. Ioe. So, te alu ese ala on top of my career. E le i uma lelei, a ua ou iloaga ua tatau na lava. Tatau ona ou vaavaai i se mea e mafai ona aumai ai lou toalua ma lau fanau. Ioe, mo se lumanai lelei, mo se lumanai, ia, o tamaiti. E pei o lena, pei o nai toe reflect ina agai i tua. E le faapea foi la na o au, o le toatele ia o tagata na ui mai le mea lea, o le a? Na latou tautuaina Samoa i mea nei o taaloga. There was time, there was a time under the spotlight. E te nofo ai ma e toe mafaufau. Le a faapefea le taimi e uma ai oe i lalo o le spotlight lea. What next for you? Ioe. Pei o e taua, ia te vaavaai foi la, tilotilo nei foi la i tamaiti la ua tuputupu ae ma agai. Ia, a o le taimi la o au ia, a tele faatoa maua se tupe, pe a alu ese le au ma Samoa. A o se upu le totogi, leai ma se tupe e maua ai. I le matou lea vaitaimi. Lea la ua aeae lenei augatupulaga, fia lau tupe na maua? 170. 170. Ioe. Ona o le tupe na maua pe a alu ese mai le au ma Samoa. Ioe. A lea la ta te vaai atu nei i tamaiti i lenei vaitau, e pei o lea ua latou aeaeina. Christmas time, lea e toe tau i ai lou mafaufau, ia ma toe o aso na mea le le galo ia te au le aiga lea, the Gray family, Aggies. Le galo ia te au taimi uma a o i ai le talia le i luma o le fale o Aggie Gray. O i ina e tu ai le pasi pe a faapea lelei o le a sau le au e alu i fafo. A ola soifua le loomatua. Ioe. E alu atu le loomatua ua nonofo le au i totonu o le pasi, alu atu le loomatua o atu ma sana teine faigaluega ma ula. Tofu matou ma ula foi e le ni ula mo artificial, o se ula foi e fai mo le mea o le pau, po o le fau ea po o le a, e vali vale vali vali lanu eseese. Ia ma le matou tai $100 Amerika. Ma si loomatua lea. Ioe. Ia no toe alu o le isi taimi. Ta te ana leai le $100 Amerika mai si loomatua. E leai sa ka pocket money. Matou tupe Amerika la ia. Matou nei, matou mai loa i fea, o Fiti ea po o Toga na sau i ai. Matou o loa lea i le bank, a matou o loa e sui a matou tupe lea. Na ou le taua lau uo lea, na ou le taua, one of my teammates. Matou o loa lea i le bank i le aso, in the very next day ua matou, matou te o, ua uma kole, matou te o la e tala matou tupe. Ia, ta masausau atu lava ma lata $100 Amerika lea. Ioe. Ia, e alu atu lava umi lava le kiu. Gasolo mai loa le isi aualii ua, a le tamaitiiti lea. O lona taimi muamua lea i totonu o si ou fia tau atu lava le nuu e sau ai. Ae ou te masalo, ou te iloa a faalogologo mai le matou au taalo na te iloa. Ua muamua la lau tama i le tela, ua uma lana tala lana tupe, sau loa. E sau lava la le alii ma faitau mai na tupe. Matuai le fiafia, matuai le fiafia le uso. Fai atu, le a le mea ua tupu? Le a le mea ua fai mai sole? Ua oti lava sole i le bank lea. Ea, ua pau lava le volume o le tupe. Sole, e le sau tala fatu. O le tala, a le moni. Lea fai mai sole. Ua i pau lava le volume o le tala Amerika i nei. Ia na pei lava lea ua fai ma mea ula foi a le matou au na foi vaitaimi. Ua le pau le value. Ua le pau le value o le tupe. Ae fai mai le tamaloa, ua oti lava i nei sole matua pau lava le volume. Ioe, pei o nai mea na toe reflect ai i lota vaitaimi talavou, lea ua faasolo ina matua le olaga. Ioe. Ua matou matutua, o fea la le mea matou te feoai ai? Ia pei ua faaigoa ai lava sina foi taulealea o volume. Ua le value le mea, ae volume. Ioe. Ia, nai tala e toe tau ai i tua le mafaufau ma manatua ai foi taimi o le tuputupu ae. Ia, a o le i oo mai i lenei atunuu. Ia, tatou agai foi lea i a tatou mataupu masani Samoa. O le vaitau lenei, o le vaitau o lea e tele ina faapea nisi o le vaitau faaleleiga. E faalelei ai ma mo mea o aiga, faalelei ai mo mea o aiga. O le tele o aiga pei e alu ae pei e faaagaaga lava latou aso nei, o aso nei e fai ai faaleleiga. O tele foi nei o aso mo mea o faiga uo tama ma teine. O isi foi tagata pei o lea ua amata ona puke o e fai mo mea o faaipoipoga. e le toe faia ni faaipoipoga tetele foi ia, ae ta te i lava i le omai fai mai ua uma ona faaipoipo. Taimi faapenei. Pei o le tele o le matou vaitau, pei e tele ina felelei mai Tutuila ia i latou foi e lava le seleni omai fai atu ai faaipoipoga vaitau o le Kerisimasi. Ia, a o le vaitau a e fesili po o le a se upu e affiliate ma le Christmas i lou taimi laitiiti, tasi lava le upu ou te manatua o le fanaofe. Fanaofe. A o le tala Samoa, o le a se tala e te manatua mo le taimi lenei o le Kerisimasi? O mo mea o faaleleiga. Mo mea o le faiga o faaleleiga o aiga. Ioe, po o le a foi se uso tuafafine, uso tamaitai, uso tama, pei e faapena, pei e faatali lava seia oo mai le Kerisimasi ma le tausaga fou, e tele ina e tele ina fai ai mea o faaleleiga o mea nei o aiga, o uso, tuafafine. Ioe, a o le vaitau foi, e ta te lagonaina o i ai mea e tatau ona suia o lo ta olaga. E i ai mea e tatau ona ta tilotilo i ai. Mataulia foi lea e sosoo lava le Kerisimasi, ia, ma le tama foi lele e masani ai lava tatou, o le mea o le a? Le oo i le tausaga fou. O le a foi le mea lea e masani ai tatou? O le fai o a? Resolutions. O le fai o resolutions o le vaitaimi o le tausaga fou. E uma loa le vaitau lenei o le Kerisimasi, ia, e uma loa ta faalogo atu foi lea, ia, aemaise lava mo mea o faigalotu foi lele, o faigalotu o le tausaga. Ta te faalogo atu faapea, ia, o le a sui foi nei, ioe, fai foi sina suiga o lenei tausaga. Ae o au ou te faaletalitonuina tele na mea o resolutions. Ou te le, ma ou te le talitonuina. Ioe. Aua le vave faia ni a tatou folafolaga. Ioe, aua le faapena. Ae pau le mea e tatalo le mui ifo lava le tagata ia. O le a sana mea lelei tau ona fai mo lenei tausaga o le a mavae atu, ia, ae faapena foi, ia, mo lena tausaga o lo o faamalumalu mai. Ia, e i ai le talitonuga, pule oe po o le a lau resolution e fai. Pule oe po o le a sau meaalofa o le Kerisimasi e fai. Alu atu lau taavale ananei, ou te alu i lau faamalositino ananei e pasi atu lau taavale ina ua faaifoifo, ou te atu mai le matou fale faaifoifo atu agai i lalo, ae tau loa lau vaai i le foi i le mo le i mea foi palaau le tuua tonu ia Christmas trees. First time in my life, ua tilotilo ai la pei e tele lava o laau Kerisimasi na ou vaai talu ona ou sau i inei, o le paepae. O le foi lele pei ua spray le snow, ia ma le lanu green. Laau foi lele real tree. Ae peitai la lou alu atu sole ua ou te i lou vaai, o le lanu moana, o le lanu samasama, o le lanu ua felanulanuai le lanu o le laau Kerisimasi. Vaai mai le laau lea i ou tua, e pei e lanu meamata. A o laau la ia ua ou vaai i totonu o le pa lea, o le laau meamata, o le laau samasama, o le laau mumu, o le laau enaena, o le laau lanu moana. Faatoa ou vaai lava lea ua vali faapea, tailo i ai, aua e pei o le tele o laau Kerisimasi ou te vaai au pei e faapena, pei e vali o le lanu o le snow, ia ma le green. Ioe. Ia o suiga, o faiga foi ma vaaiga a ia tagata ua faatauina laau ia. Ou te le iloa pe faapefea ona ou fia faatauina se laau lanu moana, se laau lanu samasama, se laau pe ua matuai ova le sese i lata ita vaai, pe ua matuai ia tailo i ai. Ua te loa mo mea o spray foi e spray ai le laau atoa lava. Sole, e malie lau vaai. Leaga e fou lau vaai ananei, o ananei faatoa ou vaai ai i laau ia. Ou faapea, sole, Tua ese foi nei mafaufauga ua toa vaai le laau kilisimasi lanu moana. A fe lanu le lanu atoa o le, ioe, o le laau, lanu moana, lanu samasama, lanu enaena, tai pei ia o le ula fala foi lele, sa lanu mumu, a lea ua tatou vaai ua i ai le lanu enaena. Ia lea foi la ua tatou vaai le ula fala lea, lea foi ua vali mai le lanu black. Lanu luli isi lanu ia ua tatou vaai ai. O le a le uiga o lau tala? O suiga o tagata ma latou vaaiga i mea. Pei e le sao i lata tilotilo, ae e tatau lava ona fetuunai lo ta mafaufau. Po o le a se vaaiga ai e tau faapena se mafaufauga o le faamasinoga a tatou. Pei o lea ua toe tuuavanoa ai i le HRPP ma le latou 10%. E i ai lou talitonuga pei tau faapena se mafaufauga o Satiu, Perese ma le latou vasega o faamasinoga, na latou toe alauina ai ia le vaega lea, lea ua toe faalava i i. Even though o lea ua, the decision is already there. E ui lava ina latou iloa, o lea ua uma ona faataoto ia le mea o le faaiuga o le faamasinoga, faatoa activate lava ia le 10%, ia le tina o le 10%, ina ua uma uma mea uma. So, e pei e tau mafai pea o te talanoa atu i le mea lea, e tau tatai ai le tatou taofi i le suiga, i le suiga o mea. I don't know, sorry. Ke le iloa pe tatou te mafaufau i ai, leaga a ou faalogologo lelei atu i le aumaiga o reasons foi e faamasinoga ia. Ia, ou te le iloa pe make sense or even doesn't make sense i lata ita faalogologo. But o le mea o lea ta te faalogo atu, ua allow, se i vaai po o a ni mafaufauga fou o lea foi vaega ua mafai, ua mafua ai ona o latou le vaai i le faaiuga a le faamasinoga ua uma ona taoto, ua uma ona faataatia. Ua, leaga lea lava ou te fai atu o le tamaitai loia na ona faaaogaina le upu o le concrete, cement, i lana tali, o lona uiga o le mea o le sima, o le faaiuga, o lona uiga o le mea ua solid lona faaiuga, e le tatau ona toe lotea. Ioe. A o lea lava ua tatou, ua tatou vaai i ai, e ua allow. Allow e faamasinoga. Ioe. Pe aumai po o le a lava le ituaiga le outcome o le faamasinoga o le a sau se tali. Pe aumai e tumau le mea lea e i ai, pe aumai foi e sui. Tatou iloa loa laia lea. E i ai mea e tau o suiga lelei, e i ai mea e tau o suiga leaga. Ioe. A o i foi e tatau ona tatou faaeteete ai, leaga e le gata o mea tau faapolokiki, a o le aotelega o le soifuaga ma le ola i le va foi o tatou ma tatou fanau. I le va o tatou ma mea nei o faalapotopotoga, o totonu o galuega. Taatia ia la le faigamalo ma le itu faapolokiki, totonu foi o mea nei o ekalesia. Ioe. E taua ia o le mea lea o le tatou vaavaai totoa i mea. Ioe. E lelei ia o le tatou vaavaai e le gata ina e tatalo, ae leaga e te talitonu au ia i le operation a le Atua. E le gata ina fai mai le Atua e tatou te mafuta atu ia te ia le tatalo, ae aumai ma le mafaufauga e faaaoga tatau le mea paepae lea na tuu mai i totonu o tatou ulu, le faiai. A foi o le mea o le faiai e le, o le faiai e, o le nauna, brain, your brain, my brain, that white tissue. Ia, e talafeagai le tissue pe tau ai le white, white muscle, o le muscle. Ioe, that's a noun. O le nauna le maso. O le a le galuega le foi, a le maso e fai. Lea la le tatou fai mai o le mafaufau. E ese le mafaufau, ese le brain. The brain, o le function o le brain to think. O le galuega a le maso le totonu o le tinipoa, ia, po o le faiai. O le galuega a le faiai e migoi faapea, e na te mafaufauina, to think. Toe ese la le mafaufau, ese le leaga pei o le tele faapea tatou o le mafulei, e mafai ona tatou valaau taua le mafaufau o le veape. Ioe. A o le nauna o le brain, o le faiai. So o le taua la lena e tatou te nonofo ai, a le faaaogatatau la o tatou faiai, ioe, e le iloa la po o le a le tulaga e i ai tatou. Ua na ou nofonofo lava, then I did my research i le mea lea na aumai e le Faamasinoga. Ua avatu le mea toe activate le 10%. Ua finau atu Tuilaepa. O le mea malie, le iloa lelei e Tuilaepa. O lea ua taoto le mea. He knew very well. He knew very well lea ua i ai le taoto. A o siana lagalaga mea lea. So, in other words, he playing with these people's mind. Tusa o lea ua taalo le toeaina le i mafaufauga o le Faamasinoga. Ioe. E oo foi le latou faalavelave lea na ave le latou intervene, lea na intervene i Falealili. Ioe. E nofo lelei lava ma e totoa i ai lau vaai ma e tilotilo. Afai o lea o le mea foi lele, ou te le iloa ia oe pe te taliaina le toe allow, le toe faataga e le Faamasinoga le mataupu lea i le 10%. I don't know about you. Ou te le iloa pe faapefea ona e nofo e faamalu lelei le mea lea. Ioe. I le toe mafai e le Faamasinoga. Ia na tatou taumafai loa e fesili a tatou i fesili, ma tatou taumafai e tali. Ua lagu i le LA Chargers, ia, ma le LA Rams Christmas tree. Ia, e mafai foi na sao so, ia, ua langa lea ua top le Rams so le NFC. Lea ua koe back to the seat, number one seat ia le Rams, le LA Rams. Pei o le vaiaso lea na tea nei na paua i lalo number 2, pei o lea ua koe back to the number one seat ia le LA Rams, taimi nei i le NFC. Ia, o lena. Ai sao so le lea ua ou manatua. Ona ou vaai tonu ai le, na ou vaai tonu ai le lanu lea leaga ua tutu nei laau ia Kerisimasi. O le blue. Ma le lanu foi lele pei e le lanu samasama, e pei e lanu gold. Sa, faafetai, lea la ua ou tau maua atua pei la, sorry, ka fiola e so le mea ua oo i ai. Ae vaai foi la oe Samoa i le mea lea ou te fai atu ai. E lelei le tatou lagalaga pei mea ia. Pe a faapea e te iloa. E se faigata ona ou taliaina le mea o le toe fai mai o le Faamasinoga. Se i tatou tatala le avanoa. And let's see what they can bring. Or something new that they will provide. E mai fai mai, e pe fatu, a lea ua uma kaatia le iuga le faamasinoga, ua taatia, ua matua mausali. A lea aumai le tala le faamasinoga, aumai se i tatou vaai po o a ni mea fou. Mea fou la ia lea pei na ou amata mai le faamatalaina o lanu o laau Kerisimasi. Lanu o ula ia, ula fala. Na amata mai o mumu, sosoo ae ai ma le lanu enaena. A o lea ua tatou vaai ua vali lanu uli. A o le ula o le a foi, tusa pe ni artificial le ni fua o le fala. A lea tatou te iloa lelei uma, o le fua o le laau lea a le tatou atunuu, e leai lava se isi lanu, na o le lanu mumu lava. Seia vagana ua oo ina laalata ina pala na tatou vaai lea ua uma le lanu mumu ae pei ua tau lanu enaena. A lea ua tatou vaai ua lanu uliuli, o le a? Mafaufauga. Ua sui mafaufauga o tagata i le mea e mea maua ai le tupe. Ioe, e mafai ona ou vaai tosina atu lau vaai, sole, tau vaai lea se ula falaululi faapea. A o le uiga lena o lau tala Samoa e aoga tele le tatou tilotilo. Leaga o lea la ua tatala e le Faamasinoga, ua allow e le Faamasinoga le mea lea e avatu e Tuilaepa ma latou. Ua tatau ona activate le 10%. A la e malamalama lelei lava Faamasino. Ae, se o lea e sao le finau mai le loia, ua uma ona taoto ia faaiuga. A tatou tulituliloa la, fesiligia, aisea? Aisea tonu lava le mea ua outou allow-ina ai le mea lea e tupu? Ia o le tala lea na ou faalogologo ai, o le final lea na ou faalogologo ai, fai mai ia, se i vaai po o a ni mafaufauga fou e o atu. How dare they can do that, man. A o atu nei la ma ni mafaufauga fou, fai atu ni mafaufauga fou, ae te i ua sau le mafaufauga fou lea faapea e toe tatala ai le faaiuga lea ua uma ona fai. Anyway, ia, taoto atu ia, ioe, faitalia ai le faamasinoga latou ia, ma le latou 10%. Tetee uma le toaono foi lele le na saisaia si fafine. Talofa uso, Pila, alofa tele atu mo oe ma le nofo alo. Tou te iloa nai tinā, isi tinā foi lele na oti le ulu, saisai le pou, ioe, ae fue. Ia lea la pei uma ona nei ona leila lea na sau ai le tetee uma le toaono lea. Ioe, ia latou moliaga. Fia moliaga ia e aumai i i. Ioe. 5. Ioe. Tee uma ia tagata nei ia latou moliaga. A la e iloa lelei ia, o lea na i luga o le, i luga ia mo mea o le video. Luga o upega tafailagi, pei uma ua le o toe, ae ua aveese pea, ae leaga o lea na ua uma na kopi e nisi tagata. E le o mafai la la e mau le video. Ae te fai atu foi le uiga o le tala. Lea foi la e na lau le Aso Gafua ia le faamasinoga o le tamaitai, o ai foi le suafa o le tamaitai, Papalii, sorry. E faatasina atu ai lava sole mai igoa o le matou nuu sole. Ioe. Papalii Sia Fikea. Ioe. Le lava ua maea foi lana ia faamasinoga. E teena foi e le tamaitai ona moliaga e 5. Teena foi e le tamaitai lea. So o le fesili tele lava la. A fai nei la e sau faamasinoga, le a le mea ua teena mea ia? Ia na tatou tilotilo loa i mea ia e masalomia ai ia lea ala ai ona toe fai le tagi a Fiame e ave i le Laauli a le Malietoa. Mai foi le igoa o le teine, Malise. Tusa lea ua pei o lea ua tatou vaavaai ai. Afai la e teena e le tamaitai lea, o lona uiga o a ata ia i tua o le teena? E i ai nisi o i tua o le mea lea. Ua sa tatau na ioeina e le tamaitai lea na aumai ai, leai se isi o ia na faia. Le molimau uma tagata e alu atu e leaga uma ma Ma e le foi na ioeina fua e le loka, la e taofia i le taimi lenei. A lea aumai, tusa la o a ni tatou vaaiga, o a ni mea le teena ai. Aua o le fea le la lau ai? Fepuari na ua tuu e lau ai. E tali mai ai ia faamasinoga i le vaega lea o le. Afai la o lea e teena le tamaitai lea, o a la nisi mea o i tua o le mea lea? O i ai nisi mea o tau iloa e tamaitai le fua lona le i lona teena o ona moliaga. Le a mea na te le ioeina ai loa ona moliaga e sao o ia? O i ai ni mea o taumafai e fia faamatala mai i le atunuu? Ioe. Aua e faapena foi la le faamasinoga o le toaono lea na saisaia. O le a le mea o le a tetee ai i mea foi, o le a le mea o le a tetee ai le toaono lea? A lea na matamata uma Samoa na latou saisaia le fafine, oti le ulu, sasa le fafine. La na latou loa uma lena, a le tetee. O a la isi mea le tetee? Faapena foi i le case o oe foi, o Papalii lea Sia. Ia, taoto le suafa Papalii, Sia. Sia Fikeo. Lea foi na tatou taumafai lea na sau fai mai ua tau aafia lona mafaufau. A o lea e na te iloa lelei lava lana mea lea e fai o le a? Teena moliaga. Leaga ke malamalama lelei lava o le mea lea na te le ioeina moliaga ua agai atu. O lona uiga, afai la na te teena moliaga, e i ai nisi faamatalaga i tua o mea ia. E i ai se isi ana tali e ono faamalieina ai le faamasinoga. Pei ona ou fai atu i le toaono lea na tetee, lea ua teena latou moliaga. And yet, e taatia la sia leaga o lea na tatou pei o tala ia na aumai o molimau. A o le toaono lea, maua uma i luga o upega tafailagi. E le i faapea na i ai se video a sia. E leai se molimau pei o le mea lea ua tatou te tau ona o lea na aumai le molimau tua na alu atu i tua ma ofu leaga uma. Pei o i ina tatou te tau maua ai se faasaoga ma le moni ma le faamaoni o le mea lea. A o lea lava ua sau tamaitai teena ona moliaga. O a moliaga? Fasioti tagata faamoemoeina. Tasi lena. O le isi moliaga lea na toe fesili ai, o le fasioti tagata paivalea. O le isi moliaga mo mea o auupega faaaogaina. E lima, fea le isi na e lima ai? A o lea la e sau. E teena uma le... Afai la le na te teena fasioti tagata faamoemoeina. Le a la le isi mea le tua o mea, e se au tetee ai. Pei ona fai atu, e feoloolo le toaono le mai Faleatiu, aua o Faleatiu le afioaga lea na tupu mai le mea lea. La i ai molimau eyewitness na tatou matamata uma i ai i luga o upega tafailagi. Tatou matamata uma i upega tafailagi, e faigata la na. Ua a toe omai nei le toaono lea fai faamatala mai se mafuaaga faapea pe, ia, for example pe faapea, na ala na matou faia le mea, ia ua mulilua o le toalua lea o le matou tama o le a ma le a. E le, e togi i fafo e le faamasinoga. Ioe. Aisea? Leaga o lea ua i ai le mea o le witness taua. But o sia, e le i vaai se isi i ai o na fasiotia ia, leai se isi. There's no eyewitness. Na o mo mea o molimau, lea ua malana ma o ia lava na alu, pe na alu ea own up i se isi, pe na alu admit i se isi, po o le a lava. But still, later on, a toe sau fai mai o ia kau mental. Uma atu foi lena, a lea ua sau fai mai ea, e na te teena uma moliaga faasino ia te ia. E le faapena se tagata mental. Ioe. Ana mental ke ua sau faapea, ia, o au na faia. Ae pei o le fesili tele lava lea, afai e le teena le mea, o lona uiga, there's something smells fishy here i le vaega lea o le case lea. Ua pei ua tele lava mea ia tatou te vaavaai ai e oo foi la le mea lea na ou talanoa atu ai i le 10% lea la ua taumafai ia le vaega lea e activate. Taatia ia le faapea ne i te i ua, ae o le mafaufauga foi lele o le HRPP, o lo latou sulufaiga o le faamasinoga. A o lea la ua pei ua faigofie lava le o atu ma talia mai e le faamasinoga, ia e tau sui foi le vaai a le atunuu. Ua tau sui ai foi ma le vaai a le atunuu o fea tonu o taoto ai galuega a le faamasinoga a le tatou atunuu. E ua amata ona tau faapena le vaai a tagata. Aisea? O le taua o le mea lea e le tatau, le tatau ona toe alauina ia le 10% toe lotea le faaiuga ua uma ona matua faasima lava. Anyway, ia, taoto ai i ina ia le tulaga o le mea o lo o i ai tulaga o mea tau faamasinoga. Ae pei uma o le vaiaso lea o lea e tau sau ai ia, lea e lau ai ia le vaega lea o le faamasinoga lea a Falealili ma o i ai foi. O le tausaga fou ia tamaitai o Sia, a o le isi faamasinoga lea faapea o le vaiaso fou. Lea ua le o toe na ma le laina Samoa, lea ua vaai uma le tatou atunuu ia faamasinoga Falealili. Lea ua ou vaai atu lea ua sau e toe, lea ua toe tuu atu i le Aso Tofi. Lea ua toe tuu atu i le Aso Tofi ia e faamaea ai galuega a tamaitai ma alii Palemia, Palemia, sorry, a loia. Aso Tofi nei lea ua ou tau faalogologo atu ai lea ua toe tuu i ai. Ae a fesili, o le a le mea ua tupu i molimau ia ua le... O le a le mea ua tupu i molimau ia ua le mafai ona omai e molimau i le case lea? Ae aumai la e le faamasinoga mea ia ua lotea i le taimi lenei, e le o lotea mai ai la ia le molimau a Namulau'ulu. E le o toe lotea mai ai ia Namulau'ulu le matou faipule. E le o sau ai i ma le tamaitai ma le faletua o se tasi o faipule, ia po o Vui Sione. Ia le a le toe natia leaga o lea ua i luga lava, na ua tatou faalogologo na ua aumai uma i luga. O le faletua o Vui Sione lea na alu ma le 70,000 e atoa ai le 100,000. Le ua tolaulau mai nei mea ia e faaauau i le Aso Tofi, e le o sau ai se mea o mea na. Ioe, e le o sau ai ia le mea na fai e ai foi, e Namulau'ulu. E le o sau ai foi ia le tupe na momoli. Sa tatau faapea ta ita e ono vaai ai le, ia ae le afaina, atonu e sili atu le malamalama o le faamasinoga. Nai lo ta, pei o lea ou te talanoa atu lea e tau matemate tatou, ia ma le naunauga lava, ia tatau ona saili mea ia, pe sao le tinā lea na alu atu ma le 70,000. Fesiligia ia le tinā pe sao a o fea foi e aumai ai le 70,000 lea na faaatoa ai le 100,000. Ioe. Ia, pe na vaai foi se isi i se tino i tupe, pe se siaki, pe se cash na faatino ai, pe se money order, po o le a se mea. Leaga la o lea ua na ona pau o le mea, e na o le faatino lava o le manaoga o le foi, o le HRPP. Ia, ae le toe i ai so latou aia tetele i le faaauauina o le faamasinoga lea. Pau o le mea la ua i ai, ua faataunuu lo latou manao e faaauau le faamasinoga. Ia pei o le vaega tele lena. Samoa le atunuu e le laitiiti le mea lea tatou te talanoa ai. Ia, sa tatalotalo lava e i ai se vaega o le faamasinoga e pai ai i le fafine lea, i le faletua lea na avea le 70,000. O fea e aumai le 70,000? A o le a foi le mea ua faasolitulafono ai na fai ai ma lona puea o le mea lea. Ioe, peitai, lea na ou faalogologo atu nei i tatou news mai Samoa, e le o aafia i mea ia lea e finalize ai ia submissions ia a loia i le aso Tofi nei. Ia o le aso Lulu lena matou. Le aso Tofi nei, a o le aso Lulu lena matou lea faatoa toe faaauau ai ia le case lea a Falealili Nu.1. 45 molimau. Ae toatasi na apia. Ioe. 45 molimau, ae na toatasi apia. Lea la ua ave le, pei o le oi atu, pei o le ua otegia i e Satiu ia le alii o Alex Soa. Ma tele i ai tala faapea o lana galuega lea e fai. Tatau ona prepare uma ana witnesses the day before the event, before the court. Ioe, ia e tali atu foi le alii o Alex Sua ia, ia e leai sana mea mafai. O lea na faapea mai uma ua le taua mea o i ai nisi, po o fea, po o out of the country, out of town, po o le a lava le mea o lo o i ai. Ae o le tulaga taua lava lea Samoa tatou te tilotilo i ai. O i lea ua aumai ai le vaaiga i le itumalo, e le o taliaina e le itumalo le le ano atu o le faamasinoga i se latou foi itu. Well, anyway, o le Tulafono ai o le Tulafono. But e tatau foi ona tatou tilotilo vaavaai le Tulafono ia i le mea e benefit ai se latou faaiuga. I le mea faigofie ai ona fai ni a latou faaiuga mo le maninoga ma le malamalamaga o le itumalo atoa. Lea la ua ave le faatonuga e sapina uma ma taumafai ia aumai uma ia molimau nei. Ia te silafia foi la, ou te le iloa pe o manaomia ai ma molimau a Toelupe, sorry. Toelupe manatua foi le counter petition a Toelupe lea aumai, 100+, sorry. Ia o lena. Tatou talitalia le Aso Tofi. Ae afai o le faaiuga lea, o mea ia o tatou vaai atu i togi i fafo le case lea. Ae mo Se i tau tali atu message a tagata ia. Te iloa a oo atu i le Aso Tofi, ua tatau loa ona togi i fafo lea foi, lea faamasinoga e fai. Foi le Minisita ia, foi le Sui Palemia ia, faaauau ona tiute ma ona faiva. Anyway, o lea lava e faaauau. E le o taea ai ia le galuega faaauau a le Sui Palemia. O lea lava o lo o galue le Sui Palemia ia. Ia talu talu ai, ia le fai o le tele o le taimi e alu le faamasinoga. E le faapea e faia e alu se kalasigi mea. E le faapea foi e fai fuā nei mea. O le tupe, money involved. A o lea lava e taumafai, se vaai, manuia atu ai ma loia latou, aua e le faapea e i ai ma se case o case nei e fai fua. Talu talu ai, o lea na malilie ana a faifai nei le mea lea, ae dismiss le case lea. Ia, na iloa ai loa laia le, le HRPP, na ala na, na toe tele le mau mea lea. O le oso vale. Na ala, le mo ia, a sau nei le case le dismiss, e le afaina le tagi, le afaina le na ave i le tagi. Ae kogi i fafo le case lea. E iloa loa le HRPP. Leaga le mea o le oso vale leaga. E leai se faleaoga e maua i mea ia. Leaga o le latou mafaufau lea i i, ia fai ma faleaoga i tagata nei, ia le mea o le ituaiga mea ia. Ae a faapea e saugia le result o le faamoemoe lea, e faale, e togi atoa i fafo. Na iloa loa laia le e Tuilaepa ma le latou vaega. Maimau atoa ana ave ai i tua le tagi from the first place. E leai ma se mea e toe vevesi ai fua nei mea. Ia lea ua ave lea ua sapina ia molimau uma. Fia molimau? 45, 68. Te le iloa pe valaaulia molimau aua e 100+ sole. 100+ molimau foi a le Sui Palemia latou. O le matua taimi sao ai le pese a lau tama o Freddy Fender. Wasted day and wasted night. E faa-Samoa e le isi au tama lusi le po, lusi le ao. Ituaiga cases faapea. Na o mea maumau, mea maimau, taimi, tupe, e manuia ai la tagata ia e maua ai tupe a loia, maua ai tupe a le faamasinoga, ae lusi atoa ai le Malo. Ma i latou o lea e faia tagi nei. E pau lava le mea e talosaga i le tatou Malo, a o tulai mai le tatou Malo mo le isi 5 tausaga, vaai se solution lelei o le mea lea. O lea ou te avatua e au, e pese, o le system a Amerika, e allocate le tupe i le tagata e alu e tauva. E allocate le tupe e ave i le tagata tauva. E uma loa le tupe lena ave i le tagata tauva e faaaoga i lana campaign. That's it. O isi la mea uma i tua atu o le tupe lena, o ina la iloa le solitulafono. A o le system lea a tatou le faapea a ma. Ae ou te talitonu a faalogologo mai le tatou le afioga i le Palemia ma le tatou, ioe, tasi lea homework lelei a le tatou Malo e fai. Fai lelei se faiga ina ia taofia le mea lea. O lea ua avatua e au ia le system a Amerika. O le system a Amerika, le mea lena e te vaai i ai i le Malo nei, fia miliona tagata palota. Not only e tasi lava le aso o le election, leai se nunumi. Ae leai foi se palota e uma ae faapea ua sue e lea lea, sue e lea lea, sue e lea le Peresetene, sue ua le a ma le a ma le a. Leai se mea faapea. Ona o le taua o le latou system lea, ioe, e faatino ai. Te le iloa ia Niu Sila ma Ausetalia pe faapefea pe fai lava le campaign. O i inei e i ai le tupe e ave i tagata e run le palota. E foliga mai foi i isi taimi, e o tagata supporters, e ave tupe i le tagata e run. E le alu tagata e run le palota e ave tupe i tagata le au voters. Ae pei o le au voters a fia fai, e mafai ona e donate i le campaign a lea. Faapena. Ioe. E le sau le tagata e run e aumai le tupe ia te au. Ae a i ai sau tupe ona alu lea e fai sau donation i le campaign a lea tagata la alu. E faapena le faiga o le taupulega a lenei Malo i ana faiga palota. So, if that is the case, le lelei ni tatou tilotilo i ai tatou faiga Malo, i se faiga a faapea o lea ua tatou pick-up-ina le vaega o le system a Amerika o le lua nofoaiga a se Palemia. That would be nice and include them in le mea lea. Ioe. Leaga, tasi lena vaega i le system a Amerika o le lua nofoaiga a le Peresetene, full stop, uma. Ioe. Ia, o le mafai la ona tatou faaopoopo i ai ma le mea lea o le allocate o ni tupe i tagata. For example, a pe 50,000 le allow e ave i le sui tauva, Pau lava na tupe e fai ai lau campaign. A o le faiga foi la, e itemize uma lava le tupe lea o le a e faaaogaina i lau campaign. Ioe. Ia aumai e tutusa i le au suetusi le vaai i le tupe na donate ma avatu e tagata ma le tupe lea o le a fai ai lau campaign. Toe tasi lena faiga lelei e faafoia ai ia le faafitauli lea o lo o tulai mai pea i lo tatou atunuu i nei mea o faiga faamasinoga. Mea lea, onosai, onosai le mea lea faapea o le a tau mafai e activate ia le tulaga o le tatou, onosai le fia o i totonu o le 10%. Ioe. Ae Samoa, o i tonu lava, e iloa e Samoa, e sao lava la ua le ua ono le tulai le faamasinoga i lo latou tulaga tutoatasi. Faamasinoga lea i le 10%. O le faamasinoga lava lea i le 10%, o le a tatou matamata, a sau nei ua agree o le a activate, then we will see what are their reasons. O a ni a latou reasons ua toe tatala ai ia le latou Tulafono ua uma ona taatia ia le iuga ua i ai. Ia tatou faalogologo la, po o a tonu reasons ua toe allow ai ma faataga ua mafua ai ona toe manumalo ia le Itu Agai i le activate loa ia le latou foi 10%. Ia. O lea ua aumai le tala i vaalele, lea pei e aumai faatalaula ai isi tagata. O lea ua manino, o lea ua le gata ina tofia le Komiti, o le Komiti latou te vaaia mo mea o routes, latou te vaaia ia mo mea o se faatauina o vaalele. A o lea foi la ua i ai le faamoemoe o le Malo e amata ona feoai vaalele nei i se taimi o le faaiuga o le tausaga fou. O se tala manaia, ia, o lea tatou te le o vaai i se tino mai. But e taua foi la le taimi nei o lau polokalame, e taumafai loa, ou te iloa foi la le taimi nei, a o le i o mai, e le i maua mai ni vaalele a le tatou atunuu. Talitonu foi le Komiti lea, e tatau loa ona latou tapenaina ia mea tau advertisement, ni mo ni promotions. Ia oo ae i le taimi ua mautinoa ia vaalele ia, a ua mafai ona ua lelei ia le faiga o promotions. Leaga e le mafai la ona tatou faatalitali faatoa fai promotions o vaa ia i le taimi faatoa taunuu. Afai ua mautinoa ma le moni ma le faamaoni, ua tatau ona amata loa fai promotions, ioe, a vaa ia. Ou te talitonu foi o le Komiti lea le a faatu nei, o le la tasi lea vaega o le Komiti ia o le vaai i mea tau promotions, o le vaai i mea tau tupe e faatau ai le vaalele, ia ma tulaga uma lava faapena. Toe e taua ia le tautua ma le polokalame a le Malo lea ua tulai mai i le taimi nei. Pau le mea tatou le atunuu, lea ua i ai le auaunaga a le Qantas. A le Qantas ia o le vaalele tele, tasi lena vaalele tele a Ausetalia. Lea pei o le a ui ane i Aukilani e faatolu ana faigamalaga i le vaiaso. And that would be a big competition. O se competition tele lea ma le Air New Zealand. Ia, ua lea ou te faalogo atu, e faatolu, e amata i le aso 16 o Iuni, e amata ona lele mai le Qantas e sau mai Aukilani i Apia, Apia Aukilani, i le na o le $370 le pasese. E le o matua iloga ona faamautinoa mai, ia po o le pasese na o le return, po o le one way ticket. Ioe. So o fua ia o le, o fua ia o le taua o a foi, o sasa ia o le moni ma le sao o vaalele a le Samoa Airways, lea o le a tau saili mo le faaiuga o le tausaga. faaiuga o le tausaga lea e faamoemoe e felelei ai vaa ia a le Samoa Airways. Ia o le Samoa Airways o le kamupani a le atunuu. Lea na suia mai lona igoa i le Polynesian Airlines agai i le Samoa Airways ina ua out of business, out of business ia le Samoa, le Polynesian Airlines. Ia ua gau aano a si vaalele ona o i latou na latou operate ina ma le faigamalo na i ai i le taimi lea le vaalele o Samoa. Ua fiafia la ua ou faalogologo atu, lea o le a lae agai i Niu Sila ia le amata mai ana faigamalaga i le masina o Iuni i le tausaga fou, e lele mai Aukilani i Apia, Apia Aukilani, le Qantas, vaalele tele a Ausetalia. So, masalo se taimi lata mai e faamautinoa ai po o le 370 lea le pasese, o le return po o le one way ticket. So, a faapea la o le 310 lea le pasese, ia o lona uiga e tatau ona vaavaai i ai la le Air New Zealand. Aua o lona uiga e le toe lele se isi i le Air New Zealand. E le toe lele se isi i le Fiji Airways pe a faapea o le pasese lea a le Qantas lea o le a sau mai ia Iuni o le tausaga fou. Ia, pei ona o lea ua ou tilotilo atu i feutagaiga nei, pei o lea ua vaai atu o sasa ia o le taumafai mai a le Malo mo ni vaalele se lua a le Samoa Airways i le faaiuga o le tausaga fou. Can't wait. I just can't wait. Ioe. O matuai, o matuai ou te le mafai ona ou faatalitalia ia avanoa lelei. Ia avanoa lelei. Mo outou uma nei Niu Sila, ia, vave na saili ae ia deals ia le foi, a le Qantas lea ua agina i luga o le ea. 370 le mai Aukilani Apia. But find out if it's a return or a one-way ticket. Faamolemole. Ae o le fuainumera na o lo o tau mai e 370 o se faamama avega tele, ia aemaise lava i tatou o lo o nonofo i Niu Sila, ia ma i tatou mai Samoa e felelei. A fefe a sau nei e 370 i le return. Fai atu ai foi, aemaise a outou na nonofo i Samoa ma Niu Sila. Aisea ua faaauau ai lava ngā mea o le 10%, a o lea ua sui le Malo, e le mafai e le Malo fou ona taofi. Ia, lena. Loretta, ioe, o tatou te fai, ioe, tatou te fai foi ma vaavaai i isi Malo faatoa tulai mai. Ia, po o a foi ia mea mafai, e i ai mea te go through i le tu, i le a foi, le a foi le kau o le mea. I le 23rd, le 2/3. E i ai mea mafai na fai, e i ai foi mea e faalagolago i le 2/3. Ioe, o le Kapeneta ma le Palemene e faatino ai nisi tulaga pei uma o le 10% e pe po o le 2/3 e foi e faalagolago i ai. Ioe, if not, ia, tatou te faatalitali e tulai mai lava ni faiga lelei mo le lumanai, ina ia tulai mai pea tulaga faapena mo lo outou silafia. Sa ou faalogologo ma ou faitau i le taua o le feau faafetai. Feau faafetai a le Afioga i le Palemia e faafetaia ai le pulega, ia, ma le taaloga a le alii o Jai o Petaia sa feagai i le aso weekend ua mavae atu nei. Ia, o se avanoa lelei lea e faatupu fiafia, e faatupu lagona, ia, e faatupu faagaeetia foi e le gata o le alii taalo, o le alii fusu, ia, a o nai ona foi matua, ioe, i le amanaia e le Malo, ia, o lana foi taumafaiga ua iloga ai le tatou atunuu. Aua ne i galo, e le na o Jai o Petaia, ioe, o se tama o Laauli a le Malietoa Joseph Parker, even though e le i manuia lana taumafai, ia, ae ao pea ona o tatou acknowledge. E oo foi si alii o David Tua. Ioe. E tai pei o au taaalo uma a le tatou atunuu. E oo i lana lakapi, ioe, pe faiaina, po o le a le tulaga e oo i ai, acknowledge pea ia le tatou au taaalo a le tatou atunuu. Ia faatupu fiafia, faatupu e le gata ia i latou o lo o tu mai le foe le taimi lenei, ia a o tama fanau a le tatou atunuu o lo o fai ae. Ioe, tama fanau a le tatou atunuu o lo o fai ae i le mea o le, i mea nei tau taaloga. Ioe, ia i tutupu ae a tatou alo ma fanau fiafia e o represent Samoa. E le gata i taaloga o le tracks, i track events, ia o taaloga mo mea o le a lava, swimming, o le aau, na ua i ai isi tagata o le tatou atunuu na ua represent Samoa. O le siisii mamafa ia lau toatele ua mafai ia Samoa na handle ia mea na tau siisii boxing, ia e le o iloga ona tulai mai le tatou atunuu i le amateurs i le taimi nei, pei o nai taulelea ia o lo o feagai ma le uplifting o le tatou atunuu i le tulaga tau boxing i le international po o le professional mea tau pusuaga o nai alo ia o le tatou atunuu. Ioe, o le alii o Jai Opetaia, Laaulialemalietoa Joseph Parker. E le mafai ona aveesea le tele o le sao Faumuina David Tua. E le mafai ona aveesea. Ioe. Ia, ma nai e i ai foi si au uo e mafai ona matusitusi. Tasi nei tagata iloga o si alii o Faleata, Faleata le Toa, Alofipo, o ai foi le igoa, Ali Afakasi. Nei tagata i le tele ia o latou sao, ioe, ia o si alii o Monty Python. Monty Python. E i ai foi si ou uso matua, ioe, o le alii o Lio Matua Alex Sua. Ioe, ia, pei o i latou ia na afuafua maiga ia le mea o tau faipelega i lo tatou atunuu. Ia ma le toatele, e faapena foi i le tamā o le tatou Palemia, le tuaa o le Palemia, i lona foi vaitaimi, ia, i lona talavou ma lona malosi na siampini le Pasefika atoa ma le, ioe, i le tupula, i le mea o le heavyweight, i le paaga o le heavyweight. Ia, sosoo ae ai ma si ona nephew o le alii o Fosi Smith. O i latou uma e tele le sao, ae pei o le, ioe, o i latou na faailoaina lo tatou atunuu. Ia e le gata foi i ina, o le au movie stars. E le laitiiti foi le sao o le au le the wrestlers, the wrestlers, ioe, po o i latou foi ia, ia pii, sorry, sa, sa, lau tama ia Lavasa, ioe, o Lavasa le isi tagata iloga o laitiiti, pei o Lavasa le tagata muamua na fai atu lana movie i Fusuaga. Fai pue atu le ata foi matamata ai le matou nuu i le black and white i aso ia. Ioe. Ia, o le au wrestlers ia si toeaina o Peter Maivia, o nai uso foi ia faatoa maliliu atu o Afa Masika. Ia lea ua tulai mai ia le alii, le aualii fou ia i ai nei, ia o si tama o Yokozuna, o si tama o Rakishi. A tou te iloa le mea malie i tagata nei, e tasi le au aiga e omai uma ai tagata, le au pii ia. Ioe, e le ni auso foi ia, ae relate uma lava. Ia le au tagata ia, sau ia Yokozuna, sau ia ai foi, ua galo ia te au latou igoa moni, e pei o latou igoa taaalo ia, Rakishi. Ia le ua oo mai le Rock, ia le ua oo mai oi foi le igoa o si alii le isi le le heavyweight i le taimi nei, o galo ki au le si pii le i ai nei. Ia pei o nai tagata nei o le au ave fua nei o le tatou, ioe, pau ia te au se isi. Sole ae ese le toatele o le au Samoa i loga. Ioe. Ia, le la ua vaai atu, ia, e le gata i lena o lana au taaalo, si ana manu Samoa, si ana toa Samoa, ia o le au siisii, ua tele ma anoanoai i latou uma, ia, lena, Roman, ia, sa, ka mo Roman le isi alii pii pei o tama na o lo o i ai i le taimi nei, ia, a sole se momoe le isi Samoa, se Samoa momoe alii le actor. I don't think there will be uma se Hawaii. But still, o nai tagata o le Pasifika, ia o lea ua iloga lo latou, lea ua ave faapitoa i ai ia le agaga faafetai. Ia a palasi mai foi le au football a Amerika, ia o le alii o Seiuli Jesse Sapolu, o si alii o Polamalu. Ae vaai latou outou taimi nei i Amerika, ua lau i Samoa le NFL. Ioe, ua lau i Samoa toatele o Samoa lea ua i le NFL. Ae e fai foi la o le NFL, a lea ua toatele foi tamaiti Samoa ia ua faitau miliona tupe totogi kolisi. Mataulia lea ua sui foi le system i nei e amata totogi atu le tamaitiiti i le university. Pei o le vaitaimi o nai tama ia o si o Seiuli Jesse Sapolu ma latou le latou vaitaimi. Ua pei o tasi ia tagata na sa mai le gasu o Samoa i totonu o le NFL. Mosi Tatupu, ioe, o Jesse Sapolu. Ma le, ioe, a o le taimi la lenei, le mea o le tamaitiiti Samoa lele ua i luga i kolisi, faatau fale o aiga, ioe, faatau mea totino aiga i tulaga. Ia, lea ua fai atu ia Peter Maivia. Ioe, o le taua na tasi lena vaega taua o le o mea o nai tagata o le tatou atunuu ua lauiloa ai lo tatou atunuu ia i fafo nei. E oo foi la i mea tau academic. Ioe, toatele foi doctors, lawyers. Ioe, e faale toatele i nei, a ua i ai lava, ua i ai lava nai lawyers, ua i ai nai ona e pei o outou i Niu Sila, ia, lea foi le finau finau a, ia, lea ua i ai tagata, e i ai le meia Samoa, sa i luga i Idaho, ioe, sa i ai, ou te le o iloa po o i ai nei ia le Samoa sa i Idaho, o ia le meia. Ia, pei uma le taimi nei e le o i ai se Samoa i le Palemene ia i le taimi nei Amerika, te le iloa i Australia po o i ai, a o Niu Sila, oka, tele lau Samoa na ua i totonu o le polokiki a Niu Sila. E i ai nei Samoa i Amerika ae le toatele e le ni Samoa, Samoa ma pea foi, part Samoa. Ia, a uiga uma na, o le isi mataupu ogaoga o loo tulai mai nei, e le o mafai e toeaina o Tuilaepa ma lana HRPP ona o latou taliaina interviews ia o lo o faia nei mo Taitaifono, Taitaifono o Fono Faavae, ioe. Ae i ai lou talitonuga ua tatau ona malamalama ia e le mafai e le toeaina lea na te le iloa toeaina pe a le mea faapea ai sole le Laaulialemalietoa sole. Ua uma foi ituaiga tala Samoa outou matamata nei i tuuaiga a le toeaina lea e fai mai ma le leitio le ulugalii na i Samoa. Se leoleoe. Tasi le mea tau, leaga o lea e i ai le involvement o le ulugalii lea i le mea o le soifua taufaaleaga. O mea na fai mai e Tuilaepa, ua lava se la sia la ioio ma sia la support ina o Tuilaepa ma lana taufaaleaga. O lea e i ai ma le la ina e taufaaleaga. Ae manatua conditions ua ave i ai, e le tulia ina ave faaleaga i le tagata na faia le tagi, a o so o se isi lava. O le latou vaavaatolu la ma Tuilaepa, na o mea tau faaleaga mea na e fai mai. Ioe. Lea la ua fai mai le toeaina, se i vaai. Ia ou tago fai atu ai lau post i le isi aso le, ua fai mai le toeaina, e na te le taliaina le mea na alai na alu le malaga i Amerika Samoa. E sao, o was he or she, she, ha, talu ai galuega 905. Ia, o le fai mai, there was a mayor in a small town in Minnesota a while back, forgot her name. O tamaitai, ia sa. Ia, o le ua ua i nei tatou tagata. My cousin Vea, Tafa Isaako, and my brother's own. O ia sao, tamatuai nā o le maea a fata. Sa, Vea ma vaitaimi o Saipele, Feleki Kaupola. A o le Samoa le mea lea ou te fai atu ai o le tula'i mai o le toeaina. Fai mai nei faiga taufaaleaga i luga o le polokalame a le ulugalii lea. Ua amata foi na paso lota mafaufau e faavasega tala ma uiga o le toeaina lea sole. E le ni faapea o lea tatou te alolofa ia i le toeaina, se tuu ia e te mataga ai sole. Tuu ia mea ia ke faia. Tuu ia mea ia ke faia. Ioe. Kuu, sili ia le kuu ngā mea ke faia. Se vai e koe kiki a whainga le ungaliga. Langa ukakau anga whainga le ungaliga i langa lea ua uma nga ave i le warning. Mea kau faaleaga. Mea kau defamation, defame. Ae langa o lea e a foi, e take part e malaua. Ia uiga tau faaleaga i te faia. O ala fesili faaosooso i ia te oe, lea e aafia ai le ulugalii lea. Ua tatau ona silasila i ai leoleo. Tatau ona silasila i ai leoleo i le mea lea. Ioe. Ia na e fai mai le Tuilaepa, o le a le ituaiga tala e te le taliaina le malaga na oo i Tutuila? O le alu ai le Ao o le Malo, o ai taitai o le Malo, a le a le uiga o lau tala e te le taliaina? Ia na fai atu loa le isi tala, a o ai la oe e te le taliaina ai? A e fai mai nei e te le taliaina e taofi ai le malaga a le Malo. E oo mai o le mea la lena e fai atu ai. A oo loa la ina siisii tala ma upu, ia lena. O ai la oe e voice ai lou opinion e te le taliaina le o le malaga? Who are you? Se vaai la le e lelei le mea o le fuafua tatau. Lelei. E lelei le fuafua tatau, ioe. E aua le soona faalogo atu lava o le a lalafo, lalafo loa. Ioe. Fuafua tatau. E se vai le malaga la 100 tausaga talu ona alu le malaga. A o le a ke pisapisa ai le malaga? Koe iki atoa le tausaga talu ona foi mai le malaga mai Tutuila. A o le ke pisapisa ai le malaga. E afua i se a? E a mea umi ai e pisa faapea le malaga? E mea ke le fai sao ia Laauli o au, Laauli, e oo mai le oki ke le taliaina lou faiaiga ia oe. Just straight to the point. Fai sao faapena, e oo mai lou oki ke le taliaina lou faiaiga ia oe. Ioe, leaga e tatou te fiu e natia a tatou upu ma tala. That's the reality. E te fiu e fekamia'i solo, o lou faiaina ma lou to'i lalo popo i le tagata na e vaai maulalo i ai. O le maa na tuulafoaiina e fai, ioe, ma maa aupito luga. Ioe, e fai ma maa tulimanu. O le maa na tuulafoaiina e fai ma maa tulimanu. O le a le uiga o lena mea e fai ma maa tulimanu? Ioe, o le maa e tuu le tulimanu na te hold back ina. Ioe, na te hold le maa na le malosiaga o le fale atoa. Ioe. O le mea na e tuulafoaiina, o le mea na e vaai maulalo i ai. So if I were you, ave sao le tala. Ave sao. O lou faiaina ia te oe, ou te le i ano ia te oe. Ona ou vaai maulalo ia te oe. Ioe, admit. Own up. Laauli. Mea foi lea, na ou musu e tau lou igoa, lou suafa Laauli e le Malietoa. Aisea? Tiga lou loto ia te oe. Vaitau nei o le Kerisimasi. Vaitau lenei. Own up. Te iloa alii Laauli a le Malietoa. Te iloa oe, e faalogo mai loa le Laauli a le Malietoa e tau atua lona igoa. Na e vaai lea o lou manumalo lena. Tuilaepa, mo'i lava lau tala. E le tau fai se tala a le Laauli a le Malietoa ia te oe, a o lou manumalo a'ia'i lena. Ioe, o lou faapea atu, Laauli a le Malietoa, ou te faamalulu atu. Ioe, ua umi nei tausaga o leaga pea lou loto ia te oe. Ae a e fesili mai ia te au, aisea me ua leaga umi ai lou loto ia te oe? Ou te ita, ou te fuā, leaga sa ou le amanaia oe, ioe. Sa ou fetogiaia solo oe, sa fai oe ma au minisita, ioe. Ua ou faalogo i tala a le isi alii lena le o Peseta, ua ou faalogo i tala ma ou le toe ke atu ai ia te oe. Ma, e tuusao faapena. Ioe, ioe, ia e malie foi. Malie foi oe a faapea ngai ke taua le tama, ia malie foi oe le atalii. Nothing wrong with that. Malie foi oe le atalii. Ae vaai, ua eseese, ua vala taua i sini i le taimi lenei. Leaga o lea ua fai oe ma ou taitai. Lea ua fai oe ma ou tamā faale-atunuu. O lona uiga, tatau la ona faatoese atu au ia te oe. Leaga o lea ua fai oe ma ou tamā faale-atunuu. Ioe, ae lau le toe faia lea mea o le eleelea o le loto. Vaai, a faapena ona fai, e te talanoa sao lava, faapena mo le tagata aoaoina, mo le tagata e tele le loto. Ioe. A o le mea lea e te faia nei ma le ulugalii lea, ia, pau lena, te iloa a e faia nei le mea lea, lea e fautua atu ai le tatou polokalame, e vaai i ai, iloa pe te toe tu mai i le palota i le isi 5 tausaga. Pe a pule alofa le Atua e taitai ai lou soifua ma lou ola. Ioe. Ae a faatautee a faapea, ioe, ma faifai ai a faapea lau faatautee, ia lena. E talie mai Tutuila ia te oe lou tagata matua. Na te i au e toe nofo fua ma tolaulau fua le le uma o le Maota Fono. Ia o ata mai ia le toeaina o Tuaolo ia te oe. Ioe. Ioe. E o faitau mai, se o le olaga nei, o le olaga faitau, ioe. Faitau mai ia Tutuila faapea sole. Ana le tautala alii e le iloa atu alii e eleelea alii mafaufau. Ioe. O le mea moni lava lena. Ana le tautala nei le toeaina, ana se i alu foi e tautala lava ia ma si ona faletua e tautala i lona faletua, aua e gata i ina, o Laloifi lenei e tanu ai. A o lou sau lea aumai i luga o upega tafailagi, so lea ua aliali ai lava sole le vaivai tele o lau afioga, Taitai o le Itu Agai. Ioe. Ua le aoga uma au tusi pasi i aoga, mau doctors, mau mea uma. Aisea? Aliali ai i le vaivai tele o oe. Ioe. A o le uiga lena o le tala. E once e te fai atu ai Laauli a le Malietoa, ua ou te fai atu e tau loa le tala lena sailele i taliga o le Laauli a le Malietoa. O i ina le iloa pe sau loa faapea Laauli a le Malietoa. Talofa e i si ou tama. Talofa e i si ou tama. Ia sau ia oe. Sau ia oe Laauli atu le tatou tofi Palemia. La faamalie ia Samoa. Sau e toe avatu i le tatou tofi Palemia. Sau ia oe toe faaauau le tatou tofi Palemia. Ioe. Pe a faamalieina lena o le loto. Ioe. A oo ina faamalieina, lena. E ono faapea mai Laauli a le Malietoa, ia, Papa, ua lelei, ua gau lava lou loto i lau, ioe. Ae lau faatoese ia Samoa ma le latou tofiga, e sau, sau papa, o le a avatu le ta Palemia lea. Ua malie le loto, malie atoatoa, ioe. Ia, lau faamagalo atu foi ia te oe, ae sau e avatu le la ui atu lau ula, e avatu le tatou Palemia e faa-Palemia loa oe. O le mea sili lea ua manino, ua e aumaia le tala ma le mea na e tiga ai nei ia te au. Ioe, e vaai la le taua tele, a le taua tele o ia mea ou te talanoa atu ai. Ae le o lou nofo ma laulau faapea e sa le tatau ona o le malaga lea i Tutuila. La e te iloa lelei lava, e leai e le i totogia e se Malo ni pasese o le aumalaga na o. Ioe. Ia lena. A ua tuumaulaloina lava lau Afioga, Taitai o le Itu Agai. Ua tuumaulaloina lava i le a? Ua televave i luma le mea o le tiga o lou loto, ae le se i e fua i luma fua i tua. Ioe. La tou toe o foi la e ave le mea. A ua avatu loa ia se aiaiga a le Malo e interview uma outou, aua ne i galo ia te oe. Alu e vaai se isi o le tou itumalo o tau alu e interview, o tau alu e apply, ona alu fai ai, vaai. Nofo, nofo e malolo. Na e maua loa le ina ma le mea o le okomeki o oe i le... Ae afai e te alu atu ae musu le tagata na e alu e apply, e malie, malie lou loto. E leai, e le okomeki oe. Ioe, leaga o lea la e tofia. Na ala ona okomeki le Laauli a le Malietoa ma le toafa latou. I have no idea who the other three. Ae toafa i latou. So o le uiga la e toafa lea, e leai nisi o apply faatasi latou. Tai pei lava o le mea foi lea, lau tala foi lele, Stui, lea na e fai mai ia Samoa i le filifilia o lou atalii e fai ma CEO. Manatua foi si au tala lea na fai. Manatua, e le sau tala, o le tala a oe. O lau tala, e i ai le panel. Ioe, e le o oe na filifilia lou atalii, o le panel, na i ai le panel na filifilia. Na laga atu foi le atunuu faapea, a o fea uma le au accountant, le au popoto, le au atamamai o Samoa, ae fai mai si au tala. Leai ma se isi na apply. Tutusa la ma le mea lea. Na fai atu foi la ia. Lea na fai atu le tala a le atunuu, o fea le au atamamai o le atunuu ae filifili lava lou atalii e fai ma CEO o le tupe. Ae fai mai si au tala, e leai e le, te le i filifilia. E i ai le panel na latou filifilia ia le tama lea. I ona agavaa, ua lava toe agavaa. Ioe. Ae fai atu la, a o fea isi tagata ua leai, fai mai, ioe. Na o ia e leai se isi na la apply faatasi. Ia faapena foi la le mea lea, Stui. Faapena uma le mea lea. Lea ua tau mai le Laauli a le Malietoa. O komeki a ia ma le isi toatolu, ona e leai nisi latou te apply faatasi. Leai nisi apply. Lea foi na ou fesili, a o fea la le tamaitai foi lele lea na laua ia le vaivai o Laauli lea na la taufetuli mai o ai foi le igoa o le tamaitai. Faaulusau. A o fea o i ai lena tamaitai lea la e fai sana application? Ioe. E taua tele. E taua tele. Na o au outou. O a e fai tou interview. O ane fai au tou interview. Usitaia ma faamanuiaina ai lo tatou atunuu atoa. O le fai o outou loto ma mea tou te manatu outou i ai, ae safa ai le atunuu. Aisea? Na foi le latou o e tusa le la sue tupe mai loia ia outou. Sue tupe mai le faamasinoga ia outou. Aisea? Leaga e le faia fua mea. Ae o e ave i le faamasinoga. A o atu foi tou te malo, o le a le mea e maua i tua o le tou malo? A o atu foi e malo le malo, a o maua ai la ni tou tupe. O maua ai se mea lelei mo le atunuu. Ioe, le uiga lena o le tala. Fuafua tatau. Taua ia o le mea o le fuafua tatau. o le tagata i ona ae na te le i. Ia lena. La a toe o foi e ave i le faamasinoga lea mea. La tou toe o foi toe ave i le faamasinoga lea mea. Ioe. Se la pei le tatou atunuu o le atunuu o vale. La pei le tatou atunuu o le atunuu o vale. Ioe. E talie atu i ai Tutuila ma Manua. Talie atu i ai Toelau. I se vai ia Toelau si tamai atunuu. E tau tatala le tatou gagana Toelau la toe faaaogaina le tele o le tatou gagana. A lea la talie atu ia tatou. Uma le 5 tausaga o faapenei lea foi la laka le isi 5 tausaga. Ioe. Ai e fiafia le Palemene o Samoa i le taimi tou te feoti uma ai sole. Mo ia le tala le fai atu. E faapea se ua ina feoti nei tagata se i o atu ni tagata new blood. E faia mea lelei mo le atunuu. Na o mea malepelepe, e fetauai, fetauai, fetauai. Ioe. Ma faailoa fai mai matou te o, matou te o e ave i le faamasinoga, seiloga e, ioe, o a ni mea lelei o maua mai. E pei o le tala foi lele i le Tusi Paia lea na fai. O le a se mea lelei e tupu mai Nasareta? O le a se mea lelei e tupu mai i Nasareta? Lena, se fai ma le poto, fai ma le poto mea uma, fai ma le atamai. E le o le fai atu lava e sole, mataga, e mataga le maimoa atu. Ioe, ae tou te iloa outou, e le taitai lava popole atu atunuu tetele nei. Na o le pau le mea e mumusu ai o atunuu tetele nei faapea, ai sole, e ai isi lava tagata e taumafai mai le atunuu, e ai isi tagata. Ioe. O le mea lena matua ou ofo lava sole Tuilaepa i lou fai mai e te le lagolagoina le malaga na o, a le alu ai ma le Ao o le Malo. O taitai o Samoa na o. Ia le mea lena e maua, a fesili atu nei la, a o ai la oe e te fai mai ai e le tatau ona o? A e le fiafia oe, nofonofo ai ma e le fiafia na oe. Ae le taofia ai mea a le Malo e tatau ona fai. Ioe. Ia, o lena. Te vaai o lea ua faaigoa oe tagata o le center. Ioe. Pau lava lea o le center e leai ni ana mea alofa e tufa i tagata. Ioe, o center uma foi e sau ma le taga foi lele e tumu i meaalofa e tufa i tagata. Ae na o foliga, sole, e leai se tagata e tupu se alofa i foliga o lou center. Ioe. E na o le inoino o tagata alii. Pei se center tuli tagata le center a tatou. Ioe. E, se o upu o le fautuaga, upu ia e fai atu. O upu o le alofa. O upu o le alofa. Ioe. Tuu ia nei mea. Tuu ia. Taatia Tutuila ma Manua, toeitiiti atoa le tausaga talu ona o. Ioe. A ua leai sau pemita, a ua leai sau valaaulia, onosai. Onosai lolo pe te i ua valaaulia mai oe i se isi mea. Ioe. Ae onosai pe a ua leai se valaaulia i lea mea. Vaai pe te i ua avatu sou valaaulia ua le loma le loloma ia le a foi. Le loloma nei le aso fanau o le tupu Peretania. Ia le alii o Princess, I mean Princess, Prince Charles. O le iloa la po o i ina la e maua nei se sou valaaulia i le valaaulia i le aso fanau o le tupu o Peretania. E, I'm pretty sure e maua atu ai nei lau tusi valaaulia. Ia na e malaga, e lelei la ina e mamao le mea e te malaga i ai. Ioe. Mamao lena loa pe te i ua lua o faatasi ma le failautusi a le Malo, ia pe te lua o ma lau lava failautusi po o le... Leaga o le aso fanau e le se mea laitiiti. O le matua mea tele lava. Ioe. So e taua tele, taua tele. Ae aua e te toe naunau tele i le leai o sau tusi na avatua i Tutuila. Aua le toe naunau tele i ai e tiga ai fua lou mafaufau ma faatupu ai nisi tala ma e le fiafia i si toeaina tuaolo ma le faigamalo a Tutuila ma Manua. Ia, ae o le fale lava ia ua uma. Uma na fale loa ua umusa. Ioe. Aua e te toe naunau foi i ai ma e tiga ai fua lou finagalo ma ae tapuai lelei le aso fanau o le tupu o Peretania. O i ina e te talitonu lava o le a maua ai sou tusi valaaulia. Ioe. Ia, a le maua atu i ina, ia, pe te i ua maua atu i ia i pe fea foi, i le Palemia o Niu Sila po o le Palemia o Ausetalia. Ia pe a fai aso fanau o le aualii, ae ou te talitonu lava, e laki lava oe i Peretania, pe a fai le aso fanau o le tupu o Peretania. Ioe, ia, pei o nai tala na, e taua tele ia, ou te le talitonu tele mo le mea o le fealofani o taitai. Samoa e pei ona ou fai atu e ala ona feeseeseai faapea ia taitai o le tatou atunuu. O le natura ia o mea ia, o mea tau polokiki. Ioe. Toe o mea tatou te talie i ai, ma mea foi tatou te iloa ai le vaavaa o lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. Ae leai ni fofo e mafai ona tatou foia mea ia. Ioe. Leaga o tauvaga a i latou e taumafai latou te taitaia se atunuu. Mea foi na e vaai foi Amerika, Democrat, Republican. So e tauva every 4 years. E le mafai ona tuua. E leai se taimi e tatou te omai faapea ua tasi le atunuu o Amerika la ave uma e run e le a foi, e take turn, o ai le turn la faia, e le mafai ona tupu. Aisea, fai mai lava le natura, tatou te finau i mea sili. O a la mea sili? Filifilia tonu outou e le atunuu, tou o atu lea fai mea sili mo le manuia o le atunuu na filifilia outou. Ae le o le filifili outou, na tou o atu lea fai ai outou finauga, ae tuu le atunuu na avatua outou. Ioe. O le mea tonu lava lena, ma le mea sili lena ona taua Samoa. E aoga tele ai ia le vaavaai totoa. Tuilaepa ma le HRPP, tuu la outou toe o, ia, pule lava outou. Pe tou te toe o e ave i le faamasinoga e tagi i le i le faia o outou interview. Ae ala foi ona outou o faapena, o le tele o lo outou mafaufau i le taua o outou. O lo outou faatauaina o outou ma outou agavaa. E vai e puea lava outou i outou upu ma tala. O upu atu te tautala i ai e pue ai outou. Ioe. E tou te faapea mai, ioe, o i lea e maua atu ai o matou agavaa. Ua leva ona matou faipule, ae pei ua le amanaia i matou. Malie, o le taiala ua aumai, so be it. Tatou o tatou e mulimulitaia ia le tatou faigamalo o i ai i le taimi nei. Ae tuu outou kola, tuu outou kola ma isi mea na tou, lea foi ua outou laga mai faapea ana fai le kola i le taimi nei ua maua tupe a tagata i le Kerisimasi. Se i vaai outou, e le i, it never happened before. Never. O se atunuu valea la le atunuu e omai, o lea ua uma ona talitonuina le miliona. Ua uma, ua tupu le miliona. Ua i ai miliona, ua fai ai atinae atunuu. A o outou ma le tou kola, e le i ai se mea na tupu, na o folafolaga. E le se malo valea la le atunuu la omai talitonuina outou. Lea foi la latou omai faavalea le atunuu ana fai mai le kola, fai mai le kola. E le talitonu se isi i na ituaiga tala faapena. Anyway, tatou toe feiloai taeao. Lava lau tautua mo oe i lenei aso. Ina ua 12 minute e tea i le itula e 7 i le taimi nei. Manuia tele Samoa, i le Atua ia te outou taitai o le tatou atunuu e afua mai lava i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo seia paia se aupito itiiti. Le tatou faigamalo i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, o Afioga i Minisita Lagolago, ia lau Afioga i le Taitai o le Palemene, le Fofoga o le Fono ma le Sui Fofoga Fetalai, ia lau Susuga Tuilaepa Sailele, Taitai o le Itu Agai ma lau Itu Agai, manuia tele le Atua ia te outou. Taitai o Ekalesia taitasi, faamanuia le Atua. Lau Afioga i le Palemia, loto tele, loto tele i mea o lo o feagai ma i tatou i le taimi nei. Loto tele ma faalagolago i le Atua e manuia ai le tatou faigamalo. E le manuia ai oe, faamanuia oe e le Atua, a o le mea ia manaomia, o lau taitaiga e faamanuia ai Samoa. E manuia tele Samoa. Tatou feiloai i le aso a taeao i le agalelei faasoa o le Atua. O la outou auauna masani o Tuilaepa, faafetai.